cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ rɔ pal piny kä ruacdan bi kɔn a liŋ. Ɛ ŋot kɛn kɔn ɣöö rɛy lär mɛn ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn ɛn channel ɛmɛ. Bia ben kä mal kä Nuɛr Online TV. Mi nhɔk yɛn ɣöö deri a liŋ kɛ ruacni kɛ thok nɛn ti naath bi go̱rɛ ji̱n bi nyuak ki bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuɛr Online TV. Ruacdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok nɛn ti naath ruac mi jiäk mi ci rɔɔdɛ lar rɛy wecin wi̱ni. Tëëkɛ ram mi ci mɛɛt ɛ bar kɛ mac kä Waŋ Kɛy Payam kä Mayom. A jɛ ruacdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn kiɛ bi go̱rɛ bi subscribe. A jɛn dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛ nɛy tin te kä lua̱ŋ, nɛy te kä lua̱ŋ kiɛ nɛy te kä buɔ̱m rɛy wec kä Waŋ Kɛy Payam kä Mayom County. Ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi ci mɛthdɛ bar kɛ mac, ca ram mi cɔal i̱ Dhieen Dhuɔl Col bar kɛ mac, ɛ jɛn ram ɛmɔ kɛn kɛ mɛth kiɛ kɛ nɛy ti kɛɛl ti nhɔk rɔ ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mɛn ca lat. Ca lat ɣöö kua̱ckɛ mɛn daan ɛn ci rɔɔdɛ la̱t. Ram ɛn bɛ raan ca lat ɣöö ɛ ram mi la rɔɔda bor kɛ kɔaŋ kiɛ ram mi la mɛth kɛ kɔaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Kä ram ɛn cɛ näk ɛ ram mi la mɛthdɛ kiɛ ram mi la kɛnɛ jäl kiɛ kiɛ gua̱n maarädɛ. Kualɛ kui̱c ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t kamdiɛn mi dee riɛk ɛmɔ derɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɛmɔn ɣöö kiɛ ramdan la commissioner kiɛ kuäär Mayom County ni John Bol Mayak cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn ni ram ɛn ca näk ɛ mɛtdɛ, ca lat ɣöö ram ɛmɔ wa yiëëdɛ wëë jiɛɛn rɛy duël wal ɛn wi̱ni. Kä kua̱ckɛ mɛn daanɔ ci rɔɔdɛ la̱t kamnikiɛn da̱ŋ rɛw kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱ni. Ca lat ɣöö kua̱ckɛ mɛn ci kɛn a lat kiɛ mɛn no̱o̱ŋ ɣöö dee wut ɛmɔ derɛ mɛtdɛ derɛ jɛ näk kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ɛ ram mɛn ci yiëëdɛ lɔ̱ŋ ni Dhiel Dhual Col wä yiëëdɛ lɔ̱ŋ duël wal kä duël wal Waŋ Kay kä Payam. Waŋ Kay Payam jɛn gua̱thdan a wä yiëëdɛ wëë jiɛn thi̱n. Ca lat kuäär ɛn ɣöö kɛn gatdɛ da̱ŋ rɛw kɛ mɛth, ɛ ram ɛ näk mɛthdɛ ca lat ɣöö kɛ dec ni kɛn da̱ŋ rɛw, kä la kɛn ɛ lät kɛɛl ɛ lo̱o̱ nhɔk kä rɔ̱diɛn. Ɛn mi ci wä dueer ɔ kiɛ mi ci wä gua̱cä kamnikiɛn ca lat ɣöö kua̱ckɛ jɛ, ɛn dueer dan a ci rɔɔdɛ wä dui̱r mi dee wä kä ɣöö dɔ̱ŋ bi raan bɛ mɛt bɛ jɛ näk ɔ, ca lat ɣöö nɔmɔ kua̱ckɛ jɛ kiɛ ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t. Ca lat ɣöö ba wut ɛmɔ wä luk kɛ duer ɛn cɛ la̱t kä rɛy ŋuɔ̱n tin kɔn ca ŋun kä ɣöö ram mi ci duer ciɛ la̱t ba jɛ luk i̱di nɔmɔ ɛ kɛl mi ca jɛ la̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ci rɔɔdɛ la̱t ɛn wi̱ni kä ɣöö ci ram mi mɛɛdɛ cɛ jɛ bar kɛ mac kiɛ cɛ mɛɛdɛ cɛ jɛ näk rɛy wec ɛn wi̱ni, nɛmɛ ɛ kɛl mi wa ci rɔɔdɛ la̱t, mi la lɛr mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee lɛr an dɛr ɛ pek ɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.